Faciolo, spezzo de faciolo. Citie en Venezuela, ni nomillas. Salutegon al chiwi kai bonvenon al la canalo. Se vi estas citie unu foie, mi invitas vin aboni la canalon kai al claqui sur la sonorilon por ricevi chiwin sigoin pri miai novai filmetoi. Hodiaŭ en la videoblogo mi parolos pri gastronomio, ĉar en mia hejmo mi havas terpecon kie mi kaj mia familio semis brunan fazeoloj. Pardonu, mi ne memoris pri tio, sed la rikolto aŭ la rikolta procezo estis ege bela, ege agrabla, ĉar ni kiel familio faris ĉion. Kaj estas bela momento por montri al vi ĉiuj la procezo. La rikolto temas pri la brunaj fazeoloj aŭ gandu aŭ quinchonchos hispane aŭ la venezuela hispanlingvo. Kaj ĝi temas pri interesa tradicia manĝaĵo. Ĝi devenas de la indiĝena epoko ĉi tie en Venezuelo, kaj mi scias ke ankaŭ en aliaj landoj, aliaj latinamerikaj landoj aŭ afrikaj landoj, kie oni povas semi kaj rikolti fazeolojn, ĉu ne? Se vi konas ĉi tiun fazeolojn, bonvolu diru al mi en la komentoj sube kiel vi nomiĝas ĉi tiujn fazeolojn. Do venu kun mi kaj ĝu la filmon. Ĝi estas nia plantaĵo de fazeoloj, speco de fazeoloj. Ĉi tie en Venezuelo ni nomiĝas al ili kiel quinchonchos. Ĝi estas speco de fazeolo, venezuela fazeolo, kaj la nomo quinchoncho hispane estas devenita de niaj indiĝenoj, de la amerikaj indiĝenoj. Estas nigraj fazeoloj, estas blankaj fazeoloj, ruĝaj fazeoloj, kaj nia plantaĵo estas brunaj fazeoloj. Tial la eble la indiĝenoj nomis al ili kiel quinchoncho. Ĝi estas quinchoncho, kiam ĝi estas, ili estas quinchoncho, kiam ili estas malmaturaj. Nun vi vidas al mia filino en la rikolta proceso. Ŝi nun rikoltas la fazeoloj, la quinchonchos. Ankaŭ vi povas vidi al mia edzino kaj al mia eta filo, kiu ne multe helpas al ni rikolti la fazeolon. Li nur ludas kun fazeoloj. Vi klare vidas, mia filino helpas, vi vidas al mia edzino kaj al nia eta plantaĵo de brunaj fazeoloj. Se vi volas nomi al ili alimaniere, bonvolu diru en la komentejo sube. Mi volas koni kiel ĝi estas konata en via lando. Ĉi tie vi vidas la fazeoloj aŭ quinchonchos, kiel ni nomas al ili. Aranza, diru saluton. Saluton. Jen mia filino Aranza. Kai mia alia eta filo Macdiel. Diru saluton. Do vi povas vidi la eta plantaĵo en nia hejmo. La plantaĵo multe helpas nutri al mia familio dum kelkaj tagoj. Do jen parto de nia rikolto. Kiel mi diris vin antaŭe, en Venezuelo ni nomas ĉi tiujn fazeoloj
kiel quinchonchos. Quinchoncho estas indigena nomo donita al chitiwi fazeoloi. Vidu que chitiu spezzo de fazeolo estas bruna fazeolo. Ancau existas nigrai fazeoloi conatai en Venezuelo kiel caraotas. Sed chitiwi fazeoloi estas brunai. Kai ni nomas ilin kiel quinchonchos.